Ai, shukran. Thank you very much, Master of Ceremony. Your Excellency, General Kuol Manyang Juuk, Senior Presidential Advisor for President of the Republic of South Sudan, Comrade Salva Kiir Mayardit. Our brother, Honorable Wilson Awol Gajang Awol, who have honored this important occasion, the Deputy Governor of Jonglei State, and the Deputy Chairperson of the SPLM in Jonglei State. All the protocols are respected. But before I proceed, ɛn min bä ya ŋuan alir guɔ̈p, ëdï ca diɛr, ëdï kën döŋ wei, lakin adï kë thiin kën aca diɛr. Aban we cɔɔl for 1 minute, Bɛ̈ny Kuol Manyang, wo cï our brother Doctor Atem Kuir Jɔk, acï thou Nairobi ke pɛɛi nïn dhïc, ku Atem ë colleague William Bol, ku Atem ë raan dït kɔc kuɔ, ɛn ka cän rɔt jam ba jäl, acan aŋ lɔ fi tanzim lanu bɔ̈ abï tomorrow. So if I call you for only 1 minute, bu ya putting his life. Kuri jɔr ma. Ɛn cï paan luɔi, paan Junub Sudan. Atɔ̈ across this country, and he has served our country diligently in all his heart. Thank you very much. Fadhlu. Kë tueŋ, alɛɛc, my speech aca gɔt, atɔ̈ soft copy, atɔ̈ few hard copy, acan ba jam thïn, am jam wël diäk, acan am rɔt dhuk Juba, ba rɔt mar kɔc ka guiɛɛr, lanu bɔ̈ ya bɛ̈i mia. Kë tueŋ yïn bɛ̈ny William Bol, wën kuandu, awe bäny ke Biöŋ tɔ̈ tɛ̈n, bäny ke Jɔɔr ku jɔ Akueyo ku täk ke we cak muɔ̈th. Na de raan cï döŋ wei, ke wën thɛɛr wään ë kɔc ŋuan nïïm, lakin kɔc aake yic jɔl atɛ̈ɛ̈k. Yïn Aŋakuei, ë tuŋ ku ke dhorou, da rɛ̈ɛ̈r kï tɛ̈n, yïn Ajaŋ Thiɔ̈ŋ, de wun Leek, ku Kuai, ku Juɔ̈r Ɣɔl, Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈r, ku Liŋ Akuɔk, ku Bɛ̈ɛ̈r Bɛ̈ɛ̈r Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, cie yen, apiɛth arëët ku jɔ Ajiër, we cak muɔ̈th në rin ke wun ku wä ku Jɔŋdït Ajik. Ade raan cï döŋ wei kï ca muɔ̈th yadä. Aye sid al kalam dä, Akuei de baŋ ke caal thïn. Kɔc cï raan ril ɛn jɔ dhiëëth. Raan wën jam ku lueel an, ke lɔl, ee guɔ̈k ë jäl, lakin an tɔ̈. Ee yen, yïn Juɔ̈r Mac, yïn Juɔ̈r Mac yï ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn Juɔ̈r Aliap yï ca muɔ̈ɔ̈th. Da bï na identity ye kër muhim, ë ka ye lueel Juɔ̈r Mac, Agɔ̈k, ku jɔ Jiŋ, ku jɔ Rem, cïn tɔ̈ndiɛn, we cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n kolo. Yïn Aliap, we juëc nïïm, lakin we nïïm rou, we Patök, ku jɔ Aliap. Ë kɔc cï raan dɛn jɔ dhiëëth Junub cie ke pagaidhë, mabruk alekum, we cak muɔ̈ɔ̈th arëët. Ɛn, wään ye lëk ɛn jam mac ku lueel yïn cuk cɔɔl, wään cï ye cɔɔl ku lueel yïn bɛ̈n, yïn William Bol Lual. Kï ca tak, kï cï bɛ̈n anɔm aca gɔ̈t wärëkic, lakin kër muhim, aya lueel yïn Bol wec kueer ŋiëë mar. Wɛn acï daai, ade raan de ba nyuɔ̈th ë köl dɛ̈t. Ke kan de bï a gam thok, ku lueel yïn Deŋ, raan ye nyuɔɔth ë be cie Bol Lual. Ëmën yïn Bol, yïn ca leec arëët. Ɛn lec bɛ̈ny Doctor John Garang de Mabior ke liu wëikë. Wän lec bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit. Wän lec bɛ̈ny Paul Manyang Juuk. Wän ke pɛɛi nïn 28, pɛɛi 5, run 1992, acï dry season acï bɛ̈n, ku laar ë bɛ cï paan cɔl Kapoeta acï dɔm. Alɔ kɔc kar, kɔc aa kar ke nïm rou. Kɔc cï la Torit, të ɣɔn ɛn tɔ̈ Kuɔl thïn, ku kɔc cï bɛ̈n tijah ta Narus. Da bɔ̈ kɔc Narus, ke pɛɛi nïn 29, ke bombardment acï thairat aa bɛ̈n ke biöc kɔc, ku ka kuany mïth cök. Go bɛ̈ny Kuɔl Manyang, go top leadership go thiic, ku lueel ë we bɛ̈ny, Doctor John, Bɛ̈ny Salva, wo kut mïth ke nïïm fi Narus ku ja kɔc niɔp, bï ke looi ade. Ku jël luel ai këdiɛ̈ ka cɔk ke lɔ dunia. Kɔc aa bɛ jäl ke pɛɛi nïn 29, pɛɛi 5, wo jɔ bɛ̈n tïc cɔl Lokichokio. Yïn bɛ̈ny Kuɔl Manyang, Nhialic acï muk, ku abï muk bä ke juëc kɔ̈k, bä ke ya piŋ të luel wo keek, yïn ca leec ku bɛ̈ny Salva, bï ka ke ya piŋ kööl thok ëbɛ̈n. Ɣɔn cï wo bɛ̈n paan cɔl Lokichokio, ke bäny ka bäny këde de ku mashakil. Bäny acï be kuany fi Lokichokio. Alɔ list tuɔɔc ciëën, ke kɔc acï kuany ke 17. Kɔc bï bɛ̈ny Salva bï ŋö raan lɔ kuany, bï lɔ lɛ̈k Doctor John. An ee number 13 in the list. An tɔ̈ nimɛr 13. Acie bä tɔ̈ tueŋ yen amuhim, aye tak tɔ̈ cï liit tën. Ku cä rɔt ŋic riɛt piny kï de bä daŋ ke yök. Aɣɔn, ke kë cï bɛ̈ny Salva cï tïŋ ku bɛ̈ny Doctor John, acie inu deŋ daŋ skill many kɔc, lakin ɛn, an atɔ̈ ke amawak. Ku baai akɔɔr kɔc, kɔc ril bïk lɔ tɔŋ. So ɛn acï bï lɔ kuany ke pɛɛi nïn 31, pɛɛi 5. UNHCR ku ja akuma Kenya, aye mat ku luel akɔc abïk lɛɛr 50 kilo inside Kenya. Wa cï baai cuk lɔ caath ke rok, paan cɔl Kakuma. Ku jɔ kɔc be jɔr ke pɛɛi nïn 6, ku jɔt acï be cath, ku usbɔ ke ŋuan abuk duɔ̈ɔ̈r lɔ paan cɔl Kakuma. Në ye köölë, ke veteran ke tɔ̈ Kakuma ëbën, on their behalf, I want to congratulate kɔc ke Baidït, cï kɔc recognize, kɔc cï jäl piny nɔm, ku kɔc tɔ̈. Mïth tɔ̈ piny nɔm ëbën, ke rɛ̈ɛ̈r paan cɔl Kakuma, aca ke thiëëk yic, ke kɔc ke Baidït, and particularly raan cɔl Pancol Alier Yuɔt. Yïn Pancol, wa ku nɔmdu, yïn ca leec arëët. Kë ye tak raan tök, ee kɔc juëc amit piɔ̈ɔ̈th, yïn ca leec arëët, duɔn tɔ̈ thïn wa ku nɔm diaspora. Wo cï tɔ̈ paan cɔl Kakuma Kärilic, ë man cï wo tɔ̈, ku ka ya lɛ̈k youth, acie raan ëbën, raan dït en ë kɔc mai, aku cï raan thiin koor ë kɔc mai, të cï rɔt tääu kɔc dït cin. Ɛn ë 29 years, run ke 29, ke ka ke run cä. Aɣɔn ka tïŋ potential kɔc dït gup, cï man tɔ̈ Bol, Pakëër, Pakëër Thiɔ̈ŋ, Pakëër Kuluɛth, jɔ Pancol Jɔŋ Kuci, Ajaŋ Alak, ku ja Majaŋ Nhial Nyuɔn, ku kɔc juëc ŋɔn tɔ̈ Kakuma kedhie kulum, kɔc dït, cä lueel ba kuany ke ɛn, acan buk kɔc ke buk lɛɛr bï ba kuany ke ya. So Bol, aye one of the senior advisors. By the way, advisor acï gɔl ë kööl ë bï Kuɔl Manyaŋ, acï tɔc gɔl tuɔn. Da cä rɔt kɔɔr advisor töŋdu, ke ka de bï bäk bï Bol acï bï bäk, Bol mabruk alek, ë kuny cï wok kony. Wok, Kakuma acuk bɛ juiir ke baai. It is true. Wär awën cï col cï lueel, ku lueel, lɔ ɣeer, yumkin acï dït bɛ cuɔth ku ka tɔ̈. Ala tɔŋ riääk, ke bɛ̈ny Kuɔl acï bɛ̈n Kakuma. Ku bï bɛ tïŋ ade mïth cï dït, kɔc de 18 years, ke bï ke kuur, bï ke lɔ piny. Ade kɔc tɔ̈ weyiic ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc kɔ̈k atɔ̈ wän kɔ̈k piŋ wɛ̈t luɛɛl. Kë cï 4000 meth, acä wït Mabiöör acï bɛ bɛ̈i piny. Ku kɔckë ka cï tɔŋ bï wel, abï tɔŋ aa kë piɛth kööl cin cï ma rëër wok köölë. Awec cuk leec, we mïth wany bɛ̈n Kakuma. Aca lueel wën an cï bï jam arëët, lakin kööl cï köölë ade messages ye ke lɛ̈k röt. One of the messages bï lɛ̈k röt, yïn Bɛ̈ny Bol Lual, is that the Diaspora Cultural Group acï run ku acï ke juak acï run kɔ̈k ke 20, yïn pïïr. Yïn cï kërë baai dït aja yök. Yïn kërë Junub Sudan, aba ba tiit, ku ka bï daŋ dɛ aba ba yök. So yïn, kɔc ke cultural group ë baai dït acï runku acï ke juak yic, ku ka cie runku yic tök, agut cï run Kuɔl Manyaŋ, we buk kuany cök, buk wo thɛl run juëc yic. One in my reflection in the letter, ɛn tɔ̈ ke raan Mawɔk, ku luɛl ɛn de thaŋ dɛ̈t, baai abï ya gäär, ɛn bï ye muk. An cï jam wɔ ke bäny ke kɛm, ku luɛl an bï lɔ thukul yic, acïn raan cop ë. Na wën ke cal ke individually, luɛl ɛn abï jäl, ye ŋa ke tïŋ abï kɛm mai. Awën ke ŋot ke mar ke nïïm ke diäk, Ustaz Bol Lual, ku Majaŋ Nhial, ku Makër Thiɔ̈ŋ. Wala rundan ɣɔn kɔc ake lip piɔ̈th arëët, aye run ë cak kërac atic. Acan run ɣɔn akɔɔr ba kɔc consult acïn raan gɛm. Awën lɔ kɔc nyuc, ku ke thiëc ye ŋa weyiic ye yök ke bï lon lɔ̈k looi. Wala la wedhie kulakum we capable. Lakin a luel Abɔl, yen ka buku yen lon kën. Bɔl ë veteran Anyanya One, Bɔl ë Mawak, Bɔl acï education acï muk Kakuma, the secondary school. Ku Bɔl ë wɛ̈tdɛn ye lueel, ku lueel amuk protocol pelel, ë kudɛn arëë ben kɔc kony. So acï ba këër acï lueel ke piath, ɛn acï gam. Ku lueel Majaŋ Nhial acï gam. Acï wërëk we gɔt, gär bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit, ku jɔ ya bɛ̈ny Doctor John, ala wërëk bɛ̈n, ke Bɔl ke cï bɛ la confirm, ke yen bɛ̈ny Kakuma refugee camp. Ɛn an kïn jäl ku ya kɔp ala liec, acan kë rɔt looi man ë köölë, na cï ba nyaai, ke yïn ba la dhuk, ku luel ya ka ŋic lui wään. Acïn të ye luɔi yen. Ade të bï raan kuɔny, ke yen ka ye looi, ku ka cie ba lueel ŋɛk, ɛn yan ke Hassan Minek. Ku Bɔl ë bɛ lök gom kɔc kuɔ cin. Kɔc kuɔ, ai wël juëc bɛ lɔ̈k a lueel, a lueel yeŋö cï Bɔl jɔt Arabia. Ma yuu ɛn rɛɛc nyin kuany ɛn lan ɛn cök tök, ku Bɔl ë kënë dec bï cath. Akuc kën aye lueel ai wään de ŋa ye këmë jot, an acie këmë jot. Man ë kɔc riir ku lɔ lan cïn ë cök ba jɔ piɛth riɛn yuu ɛn. Këriëëc ëbën ë tɛ̈ɛ̈m. Ë thaŋ, thɔɔ aye bɛ̈i kɛmic, rɛɛc riɛl aye bɛ̈i, ku cabbage aye bɛ̈i. Run ke thiëc aye lɔ, ku kɔc aye cuai. Ku jɔ luel akɔc ɣa ku thok jɔ muk ke bɛ̈i, ku yen thaŋ bï Bɔl. Jɔ ka ye deŋ bɛ̈i wään, ë lueth, acïn deŋ ye bɛ̈i. Ee këdäŋ ka cï thok. Lakin Nhialic cï raan de yen këdäŋ cï tɔ̈ɔ̈u ke bï bɛ̈i. Ben wo bä nïïm cï man ë köölë. Protection, ku jɔ resettlement agɔrɔ ka kën jäl. Agɔrɔ 1996, ku ye rɔt gɔl families, ku kën minors kën ke kɔn bɛ̈n. Da ja jäl 1997, and I want to thank Makër Kuluɛth, cï wɛ̈t cï lueel apath, ku acï kökic, ke barnamij bï kɔc lɛɛr aɣeer ke jɔ lɔ bɛ̈n, go lony në Bɔl cin, Bɔl ke yen chairperson of the refugee camp. Bɔl, mabruk alek. For message of today, të lɔ week, wek kɔc tɔ̈ diaspora, wok wei community, wo cï wei tek, lakin wo kɔɔr raan tek, acï raan acie yök. Ye siasin, woi röt jai. Ye community mashaikh, ai röt jai. Ye diäär, ai röt jai. Ye diaspora, akëër jai, lakin wo kɔɔr raan yen looi mashakil paandan community cɔl Bor. An cï jam ë kɔc ke Tuic, ku luɛl yïn Tuic ka rac yöŋ cï kɔc kɛ̈ɛ̈k, acan kɔc aa nyuc bï ke jam. Käŋ ke dhetem acï ke kuɛ̈n a. Acï lueel yïn Deŋ, töŋ ke man ku arëët, ee kï we cɔl Bor, ku we Tuic. Yöŋ we cɔl Bor, ku we Tuic. Wala wɛ̈r piɛth. Ka cä ke jɔ lueel amar wic. Yöŋ rou, alueel Bor ë jam, ku lueel yan ke Bor asili. Ku raan dɛɛr, cie raan ŋicku. Wala ke wɛ̈r piɛth, ake wëi lueel röt kï ku cïk nyuc amaric. Raan ë diäk, aye Tuic, aye Bor lueel yan ke Bor community, ë ka yek la lueel tharap acï luui. Acïn piŋ extremist ke Tuic, ku lueel acie yïn Nhialic. Wok, we aye wo second class citizen, acuk gam kën. Kër ŋuan, yen ka wën cï lueel Bor community, wään thɛɛr aye kër Makuei, awään ke dɔm aŋö. Aŋö lɔ ke rɔt ke Bor community. Man kën kɔc cuɔ wei, Bor County, Bor community, wei Bor, wei Bor asili. Wala ka piɛth, ku ŋö dɛɛr. Acï ke kueen wacë dï ke ŋic. Acï raan dɛɛr Bor acä thiëc, ku lɔ yöŋ man ke lɔ Tuic. Ku lueel Deŋ da Tuic, Tuic atuc thok arac, ë kuɛc läät arëët. Wala ye dɛɛr rou, ku lueel ka cä bɛ lɔ liɛɛk kër, ku ka cï Majir acï ke kër, ka ye Kuɔl Manyaŋ kër, wala la kënë yic, lakin cï lueel ŋic bï ke nyuc. Manë Bor akuc kënë Tuic ke, Tuic akuc ke arëët. Da yök të cï wo röt kër tï, my grandfather aket kënda wän Awulian. Aɣɔn ke lueel aliëŋ Deŋ rëër, Deŋ Malek acä liëŋ, acie raan ke cam. Ë my grandfather. Thëi raan ku ca jɔ caal, ca tïŋ jɔ dɔm tï panda. Lakin akun ke ŋa thöl. Acie ye tök ka juëc kɔ̈k acï ke ker. Acuk lueel ka cï ke lueel ëbën. Acï röt thiaan ë käŋ ke dhïc yiic. Acï röt thiaan ë kë cɔl Kony. Kony, you know, Makony. Acï röt thiaan ë dɛɛr cɔl Kuith, Akuany ma ŋic ë Kuith. Ë Kuith. Acie Kuɔn, ë Kuith. Ë raan dɛɛr wɛ̈ɛ̈r jɔk ɣaak atic. Wɛ̈ɛ̈r jɔk ɣaak arëët. Ë Kuith wek kërë Tuic ë kërë Bor kën. Kony ë kë Bor ku Kuith ë kërë Tuic. Arin dɛɛr cɔl Pɛl Nyin. Ku dɛɛr cɔl Bel. Da lueel raan apɛl nyin, ku lueel ayïn cï bel, ke tɔŋ ë rɔm. Kakë bën cï kɔc kɛ̈ɛ̈kë, ayeku lueel we baai, kɔc acie kɛ̈ɛ̈k ë yomic. Kë cï wo kɛ̈ɛ̈k ë yomic, ee kë cï kë looi wo celebration ëköölë. La we cï tɔ unity fi Kakuma. Ë de kën ku paan cɔl Kakuma, de kën ku mai abuk ɣet. That we cï tɔ fi unity in liberation struggle. Ke Garaŋ Mabior Atem, ë de kën Junub Sudan ë këc piŋ, ku woi kɔc markaz, Bor District, wa kɔn tɔŋ jɔr, ku thär ku tɔŋ, abï Junub jɔ bɛ̈n wok kɔ̈th. So we believe on unity, bï kɔc ke yï mat. Ku unity acï kë ye riɔ̈ɔ̈k. Kë yok ŋɔ̈ɔ̈th wok kɔc jam unity, ayeku lueel, lueel ku tiɛɛl ë dak. You know, tiɛɛl ku cath rëër lɔ ke bï dak. Ku man ë dak. Lakin nhiëër acie dak, ku unity acie dak. Aca käk dɔm cök, ke yïn de bï man, ku ŋot këde kɔc nhiaar yïn. Lakin a yïn man kɔc, ku yïn til kɔc, ke yïn de bï daŋ mashakil nafsia dak yïn. So, yïn bɛ̈ny Kuɔl, kënë acuk lueel several time, ku akë rɔt piŋ. Junub Sudan, acï wël juëc ayeke lueel ë social media. Aye lueel ayï ŋɛk aa tɔŋ thɔ̈ɔ̈r arëët. Ku yï ŋɛk aa tɔŋ thɔ̈ɔ̈r arëët. When I was in the Commission of War Widows, Orphans and Wounded in 207 to 2018, statistic Junub Sudan kulu atɔ̈ kënë ɛn. Paan cɔl Bor County tɔ̈ wo thïn, marahim bitau, kɔc cï lɔ marakis tadrib, marahim, acie thaŋ thiɔ̈k wani. kɔc cï lɔ Bonga, ku lek Roki, ku näkke, ake 5,002 person. Kɔc ke Twic East County, ake 4,719. Ku registration akëc lɔ inclusively. Kɔc ke Duk County, ake 3,075. Tayib, man jɛ jur jam ben Junub Sudan. Acïn kɔc röt lɛɛc kɔc cï thou. But kë ye lueel, ee ye ŋa cï luui during the war, cï baai cä bɔ̈ bei ye ŋa? Të paan tɔ̈u wethïn, acïn raan muɔ̈th thïn weyiic, raan ëbɛ̈n acï piëëc bulu ke diäk, acï Kuɔl Manyaŋ, acï tiɛ̈r cïn ëbɛ̈n kulu. Leer bulu ke diäk, acïn raan, raan tök. De bï jam ɛn muɔ̈th thïn, raan ë lueth acï lueel paan Bor tën. Gɔl Bor County, lɔ Twic East County, lɔ Duk County. So that de kɔc jam ku luelkï cïkï baai thɔ̈ɔ̈r ke wok, wok tɔŋ kɔc thɔ̈ɔ̈r ke wok kɔc ke communities. The former Bor District, Deŋ, 12 Court Center. Yïn ë Kolnyaŋ, ade wuɔ̈r ke 11. Yïn de Ŋanyidi, ade almost four or five. Yïn de Kol Makuac, ade five, wala ga four. Baidït ka ade diäk, ku Jala ade diäk, Alɔk Pakeer ade six, ku Ajuɔŋ five. Ku lɔɔr paan cɔl Waŋgulei ke diäk, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ja wɛ̈ɛ̈r Nyɔl ke tök, ke rou. Ku lɔ Duk Payuɛɛl ke rou, ke ŋuan, ku Duk Padiɛt ke ŋuan. We are about 48 communities. Na yok about 48 communities, wo cï thok mat. Ku cak ake tɔ̈ kuɔl thok abï tɔ̈ bei kur, yom bï ye tɔ̈ bei raan dɛ̈t. Ku dai ku mat, ku ya raan tök. Ku yok kɔc leec, ku wo de buk Barkazal buk leec. Barkazal, acï wo kuɔny ku acï wo luɔi. Le Doctor John Garang akuën ë tony. Ku acï kuën paan cɔl Rumbek. Alɔ istiab luɔi 1972. Ke istiab tääu fi Upper Nile Liberia, go lɔ Barkazal lɔ ku le Emmanuel Abur le tääu istiab yic. Da wään 1984, 83, karbin aŋuec dhaŋ yic tënë Doctor John tɔ̈u Laŋ Baai. Tayib, Abel Alier, ke raan da tɛ̈n acï kum more than time ë Junub Sudan, ku dawair ku adiäk, ku ke Junub Sudan aye lɔ kum. Ee because Barkazal ë kɔn kɔc ke ye, ku je kɔc diäk ë bɛ̈i Istiwaya, ku je kɔc kɔ̈k lɔ bɛ̈i paan cɔl Barkazal ba Upper Nile. During the time of liberation struggle, bɛ̈ny Kuɔl Kiɛ̈r Lɔk acï muɔi, kɔc aa jäl ëbɛ̈n kulu, ke late Biöör Asuɔt, ku jɔ Ayiɛc Wën Mabiöör tɛ̈n, ku jɔ kɔc ɣɔn tɔ̈ baai tɛ̈n ëbɛ̈n kulu, aa tɔŋ acïk thɔ̈ɔ̈r piɔ̈n tök. Thɛi Gäräŋ Mabiöör acä agreement cï sign. Paan ë yï lɔ wok bï daŋ raan ë jam ku luel Kiir acie bɛ̈ny, ke wok kɔc community bï tat Bor. I don't think ye yï, wala yï lɔ wok raan cï kënë. Wok bï tiit, because circle ë kënë ë lɔ. Wo de kë cï 15,000 mïth cï piëëc, de PhD, bachelor degree, and master's degree. Kërɛɛcden bä kë cï ke yic tek. Acïn kur kueer, acï. Ɛn acie ket, lakin ayuk diɛɛr ke ba cak dït, ke din ce, din mat kɔc cï ye diäk ger. Ku kɔc te kɔc cï ye diäk ger, ke ke luel awek ke luɔi ka cie yic. Ku yïn acï them ba din ë man kɔc cï. Wek kɔc kɔ̈k këde diɛɛr, ba ke din kɔc mal yic, ba ke looi. Wek diäär, kuɔnyku wook ke unity, ba ke aa luui tök, diäär acïn atek thok. Ɛn, am rɔt dhuɔ̈k cïï, acan atɔ̈ ku nɔm yic tëtï, ku ŋa ye wɛ̈ɛ̈t tïŋ wën akëc pol, wɛ̈ɛ̈n acï piɔ̈u miɛt, në ajuɛɛr cï luɔi William Bol. An, kënë kɔn ba miɔɔc, to be honest, raan ë miɔɔc cä köl ë 2011 paan ë Twic, raan cä yen ajïth bï baai paandiɛ̈. A wën ke jël lueel yïn Deŋ, ee kënë aba jɔ lɔ̈k tïŋ, wala yïn ŋa? An, rin ke bï gär piny, dan adï raan cï Malok dar. Malok acï yen thou, awan ŋïn ke bï Malok dar. Malok kuc thou dï wany acuet. Wo Malok lueel raan wany cuet thoudu, ee Malok bɛ̈ny. Ku Malöŋ cä lar, ɣɛn tök Malöŋ adɛ. Ku ɣɛn, acï dhëri ba jɔ yök tɔ̈ kɔ̈u wën. An cï piɔ̈u miɛt arëët të lɔŋ akutnɔm tïï. Ke cïk bɛ̈i, ë bï nhuɔɔm atɔ̈ kënë Nhialic, ku ke bï Junub Thudan, ku paanda, ku tɔ̈ ke piɔl, ku wek kɔc tɔ̈ ɣeer, jakï mat, buku daŋ ë unity, ku buku la, buku paandan, buku lɛ̈k tueŋ, buku daŋ kööl dɛ̈t wo Junub Thudan, wo by provided with leadership, we cak leec rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik.